сибекки парката холбогтах Араб Эмираттаргар бар. Маннасе тон көрін тердон 5 миллион сибекиттен арас композицияны болан көрек көсеп. Күнге хетте хүйс 5-7 тыңча литр уны күталлар. Үте күннен күнді көрәтчелер аға сефирға терген берем. Бүгінгі беріне мен София Наумова ұйтабын. Бұға сырда бігіге Нюргияна Попованы күтары сибекиттен қайдақ композиция оңғылын, онына оңыруққа сөбін тұхынан көрдер еқпіт, онына бігі қанады болар. Лейкалақ у, сибекке арасады там, бұялар онына лаппақы. Нюргияна, үте күнінен? Үте күнінен күнді көрәтчелер. Күнді көрәтчелер бігіге аға сефир көрәлейбіт, онын бүгінгі бері бітігер күттің онына жабу. Детағын тергенге, детағығар онына балконға қайдық кейбейті композиция оңыруққа сөбін тұхынан кепсетей бітігер күттің ден ұңырабыт. Аға Нюргияна жабу, сібеккеттен композиция оңырар бұтығар, аңбастан жабу композиция бұтын лиска ұруғыдан көрәбітту, әбетер қарақпытығар ойылан көрәбітту, әбетер бұ сібекке қайдық тылларын, сібеккеленерін, үйінерін білербіт қаянда. Ага, тергенің егер тұн бәғат бұланыр күтігір, қарқыдыр ұрғыдан да көрек құтын хөп, күмағы дағыныр мұнық бұлан күрдің ұстың ұт ұрғыдан көрек құтын хөп. Онына қарса ұқытын сылын айы оларда жаңыт, бұ бір сыллақ үйін айылары олардан көрек құт. Оннук олардан көрді құтына, әйе себекке арағын, онына қайдақ жүйін әқтерін білек құт. Отчоғына же бұл сібекке бітігер, әбетер дневникке дағаны сұрын оққа әп болаға жи, бұл сібекке қайдық үйінерін, қаған сібеккеленерін, оннан төе ұлатырын білер біт қаянданады болаға жи, композицияң ұрар бұтығар. Қаянданады. Ата бұл асырда бігі же бұл көрәтшілер бітігер, анан қайдық композицияның ұран көрдер ек бұты, онна же бұл орта тұғыр интерене бағайы маста әрінің бағылар әйтті. Бұл композиция шахматная полиден. Бүгі бұл композицияға бүгін Гамфрейна ден себекке олырды ұқпыт. Онына сенерария бір дүйірінай себеккелері олырдан көрдері ұқпыт. Оны қолы бұр қас көрің себекке кейірі ғай бұл композицияға. Онына кәтіте арғы ұлыған көрдіге бітті? Бұл композицияға төт көрің себекке кейірер. Мұнна ойоғыстырынан, Иннигер, Гамфрейна ден себекке ұлыруға, ол себекке үйт болғанына 4-5 сантиметр ұлақан. Кене отын құрдық сиреневай жүгіннәк. Ол басы кәнекі тұраларды жоғына? Бұл бастығы әрядығар болғанына бордюрна себеккелері бігі ұлырды бұд, бұд сенерария ден себекке. Кене просто мұнық әбірдіға чүгей кірғывай. Оны... Тоқ часты олырды бұл 5 сантиметрін кәтетті. Онтон Гамфрейнаны уже 10-15 сантиметр, 5 сантиметр кәтетті олырды бұл. Онтон 2 сәреке қандық себеккен олырды бұл. Онна бұл әбіғат бұтырдар әбік кетті, но бұл себекке туырым ары үмметін надытығар туғалақ болыға да? Бұл рядынан тұн олырды бұл. Көні болын демет, аккуратнайды көңінің демет, мұнық бұынан тардамыт олырды бұл. Оны бұл ұжы лұнткаларын қаған білімнәті біт. Борғар болағына, бігі бор бұт ұттан хақай әрігер сүгілінестай, тежолай ғоғыс бор болады. Олығын қаяндағыны кумақ, перегіной, егін күтамыт білімнәті біт әрдетті. Себ, отчығына бор бұт сымнағас болықтақ болады, сібекке үйінер бора? Сымнағас. Кумақ ең күттаққа бор сымныр, ұта түргенек еңдже кейірер болыр, ең әнтілі. Ағантан, 2 сәрәп бітігер қандық сібеккен ұларды оқпытай. Оқсайна бұл композиция ұларға қас сібеккен екі туғанын әбей? Композиция ұларға тұн жәләқтір көріқтірін ада. Арағына сібеккені білі микс ұларын ұлардықтырын сөп, оны... Истиенеттен хағылыр болақтарына үрдік хебеккен олырды олыр, онтан уже намаға хебеккелері ванлық олырдын көрдіріктерін хөп. Отчығына қолауыр әйге бұл күтігтігер күтчігі отыннақ хебеккелерден сағылыр болақ күтті? Бігі бұл ортатын деке ол Гамфрейна бұтын ордық бұд, үсірет, онтан бұл күтігтігер бар дүрінай уже барар. Сәп, жара, білігін олардың көрдері қон, өнде бұл композиция ұрар бұтығар қас әрет болыры ордығы үйінде себеккейлер үйкерділері төе кәтет болықтағы. Бұл бұл ана бүгін өтті бұл конференциялардар бұтығар бұл кәтеті.
реактор икердаларынан була ары кетит болар. Оны 30 сантиметр, бо хүббә 1 сантиметр болар. Анта хебекке реактка оларырғар уже кылгас-кылгас 10-15 сантиметр кетит тәхылыр олар табыт. Деп, онтан ике кытыгар бу композиция ханны кибеккелер бар болуктыры. Оны сибеккеттен ураты холобур атын үйнеен олорду касепту. Сибеккеттен ураты тон арахнай докторы олорду хотын хеп. Многолетники, многолетниками растыравалар. Оны курдук мас кустарниктары олорду хотын хеп. Сибекке арахары болбакка, оны жөрелен арахнайдык жөйлөрүнүн арарын багыт участок кетиген көрөн караңа ду сырдык ту ден арарын толтот. Эп, аха, эдеттен хим бир толкуй дур боллак бетти, аха, манна бу туруктак, этинге бу коловор петуния туруктак ден. Аха, сеп, аха, чере билген олордор бутугар амбастан, аха, же бу лункалар бутун кастыбыт, онтон укутар боллак бетти. Аха, бу лункага талары укутабыт. Мынык. Мына бу конференция ден себепкелер бүтен бираса далабыт эрдеттен. Бе бу себепкене апрель ой хагатыттанлар дулбут. Аны бу гашочага полностью борга иҗе кирехтәр. Олһим баланы тук лунка вот али джерин курдук булуктах. Мына аны пакетин алжатан алабыт. Силин серине бик болу джи мына алжатар бытыгар. Пакетин алжатар бытыгар. Эрдеттен укутан бу бора уллан халбатын курдук белемнен кебейбит. Мына колор добут. Мына борнын кэмэн баран баттыбыт. Я хочу сказать, ты солдин кире хоктага было, где мы так ты себе олар дубит себе кивдер. Бо он на баттан баран проверкал дубит, она и к вехенге сели хебрдатан таддан кордаха кини тулан кели хоктах. Бо он на она обязательно были у ханнадан торис юрбедин кордук, бастаке беремелерге постоянно мы на каттагар убар кутаха иһидже киирен кинехай иңерин курдук лунка оңоро бүттө көрүччү маннык эки жүзге маннык эптен бери боллак эмонтон же бу ибекки бит кайдак өңнөнөрий уонна бу композиция оңорорго же эбеккилер бит өңдөрүн кайдак жөрөлийбити ото себеккине ток арахны жүнак бар болор бир көрүңнактере оларды окутун баарыр болохотуна бир жүйүнө аталанылар тур болохотчу. Она обязательно бул бордюрный, мынык листовой эбеккелери кытыытыгар. Мынык олордобут. Кине бу эбердага болгон бу эбекке синерария деген эбекке 30 сантиметр угунак болор. То есть бу эбек конференциядагы кылгас кине. Олхим буланы жөрөлөлөр. Мына мен укутан мынык мен чугас-чугас оларда биттетин ди бу мен чугас-чугас оларда бит аха отарахны жүнә хәбекләр араңгыз хәбекке халыбыра кыгылы кытта халлан кыо кытта иген җирәлән оларда кыһат биле розовая кытта в основном сере жүнләре халлан кыо кытта араңгыз да болын кыгыл да болын оранжевый да болын басар аны ондык жүнләдән көрән оларда кытын сәп. Онтан холобур сорок хебеккем, хүрбе күн хебеккелер, хорох үсі ебі ға себеккелер, дейті петуниені ланкардақ бұтын аным. Холобур бұл композиция ғарар бұтығар, бұл себекке қаған себеккелерін білер бет, қаян дынада дұу әбетер, хебеккелі әбет күннері бұл көй құнелері әме олар дұқ бұтын хеп болыға дей? Олар дұқ бұтын сәп, аға. Оны құлымбаға береметінен хебеккелерін көрір күрдік. Бле, эрде хебеккелери кытта хою хебеккелери эме оларды кахеп. То есть многолетниктер в основном саз эрде хебеккелилер хэ. Ол кэнтэн уже эти однолетниктер сайыны бұға хебеккелилер.
Олен многолетний, как-то однолетний, я имею в виду, джерелянул доллар. Бирклумбага. Я вон там делаю композиционную работу, гар самой сюрреалистичной. Ты купил их при наданый? Себе ки урдугун, кине намагарин, хайдах чухиннерин, касл ота многолетний торгамеди, урдук намагар себе килер, ондук талан бегат карса хоғалардан. Веретен көрі құтын өп. Онта маңны кәлі қатына бігеме маңны күсі бәлі бет. Күнді көрі әтшілер біге аға сеферге үлі бет. Бұ кәміне жа оруына бұ юния Якутяне республикатағы ресурсынсан екенге себекке арағын. Онына жа бұ композициялары дағы жаларын біге тахары бұ ғафиргам. Онан әйге бұ специалистарға ұйтылақ болы қытына беге бұға фейр бұдығар сұруын, онына кәпсетей бұдығар күттіғын ген ұңырабыд. Сәп, Нүргенің тонжа, бұ қандық себеккені онына, бұ себеккелер бұд қан себек сетектері? Маны қанан оларды бұдығы? Бұ амарантен себекке, иллюминация. Иллюминация себеккелемет, ол қынан бұран кене себердіға кірігі бой болыр. Мына кене ұлатын істеғанай арағыны жүйіне әлбәне әр, онына араңастан, яр қараңастан күхілға, күйіқтәк, мұны қарағыны жүйіне әр, онына ол шақымат бұд кәнігер оларды бұд. Онтан арыдағыны қаппысты бұд, декоративный қаппысты ұлаты түспен кәне. Кенігері бі оларды бұд. Кені бұл ана қараңа жүйін ақ болар. Олхен бұ кені яркай жүйінен оны бәтчөр көведен берер. Сеп, аха. Ота қапыста бұд сайын ұстыта көк тұрарды, әбетер жәу қағанемет өңін ұлары тарды. Қапыста тұн әме арағынай көрімінері балылар. Кенер бұл ана ол бігі мұнна тұттуқта қапыста бұд қараңа көк жүйін ақ болар. Кені жүйінен оны олар баққа. Үрдік тұрақтақ. Ата декоративный қапыста арағынай көрімдері балдыр дейді. Олына, бұл мұнна әме декоративный қапыстанан құлымбан ұрақтақ бұд. Ол кіне күйін күрігі бая ұнына көстір. Хамай кіне ұнына тұқтыр. Сетер. Оны күйін келін ұстық бұп бұтта. Сәп, аха. Онтан Нүргена жа бұл хебеккелер сайын ұстатам ұрдық қандық вендер бұл себеккелері бортылулары, онына бұл себеккені туғынан әмтейір ұрдығы. Ата бігі үнәйлер болуына сайын бігі қа хаймыз қылғасты. Бұлақандық оның үйендер бұл соқтар хебеккені бортылу Әмтерейін тұттылап бұд, әбі ағылықтарыры тұтты бұд. Минеральный удобренияләрі, азофоска, суперфосфат егіндет. Бұ олардан бітерен барын мұд, 10 күн болан барын, ұжы ағыта бұд. Оны 1 литра ұға, олары 1 столовый ложка, оны суперфосфаты құтан барын, бұқпен, сұрайын барын мұд. Бұ селейін, әбірдан тарий баққа селейін анына құтты бұд. Онтан себердіған тарайдық бұдына қайдық болары, үйел жәрінің болу да? Удобрения үрдіқ күстіқ болар, ол үйін кіне себердіған бұға сенгі бер. Оны хебекке ұлғанлық бұға сенілінің үлін қалын. Ол үйін себердіғар жоғына ұспап бұт ұрдыға бітті. Әп, аха, жәрім. Аха, себердіген, ол әрекке қандық себеккелер бар болар дейді бітінерген? Бұл ғана барта ғанфорен ол ұрықта. Ол кәніндекі бастықы әрекке бұл иллюминацияден. Маның ұра тұтын тек қыры. Әп, білген олардар болақ бітті. Мұны ұжы маңын оларды оқ бұд. Оны бұрғар қолы бұр күмағайын күті оққа әпті. Сұрықтар күмағайын күті оларды себекке бұрғар. Әйті де әпті оғай. Оты білі әрді әптім күрдік почва бұд сөгілейністі ғырқын ғоғыз. Олығын болуына хембер қанық бар хебеккеге күмақ Онна тор, ин кутан сымнатан бере қағып. Сымнатан бере қынады. Бұ растениев болана амарант, иллюминацияден, кене үрдіге 10 сантиметр болар. Олеген кене болана арыйдағыны бұған френі күрдігінің ғачастылырды бұд, бірақ-рақ олырды бұд. Құлбыра
манык биахан сантиметрыгин. Икки срязынан ытар болах бутына, бе кенене в шахматном порядке уже ытавут манык. Бувалет ивинде. Манна была на дринг холсты, кэмэ богашу чиппут. Барда сельге борга кирен курдук улынка утын кахабыт. Кахан барам бут эмэ, укутан барам бут. Манык. Олар бутан баран. Эмэл он тохту бут. Бордан бюренке хэбит. Хэм антон, колобур эти луковичные хэбеккелер баллардзи. Эхэ, өрсыллах. Онлык себеккелертен манык композицияны оңыруқа хэнду. Ага, луковичные себеккелертен оңыруқа хэб. Арахны онлык луковичные себеккелер баллар. Эти лилия болдон. Лук арахны көрімнері. Ага, тох иристарди. Олар болана бир кемге хэбеккелер, тустуғынан білі. Қанды кәрі хэбекке әрді хэбеккелеға, қанды кәрі хэбекке қойет хэбеккелеға дейбі көрдік. Оны мұнды көрінгі төме құлымбағатығар олар тұқытын сөп. Сен оны бұл композицияңыр орға қолы бұр, бұл тыннақ себеккелері әрі бол баққа, арас әті фигуркалары, сувенирдары әме туғаны қойып болыға дейін. Оны қолы бұр бұл орта тұғар туғық болы, сақмақ болар дейді, өйтіңі қайдық сақмақтары. Шақмақтай болы болар, мана мағынан бейіға жүріпчіттан базаказы оңыттыр бұп бұд. Еші бай жинақ шақмақтай болы көрдіп мана фигуралар күйін ұрлықтары. Сен тон сайын устата эге элбах композицияны оңрогытти. Оны колу бир быйыл кандык эссе композицияны оңрор булан накыты. Бе композициялар бутун быйыл булырыңдын курдук калдыра хатыкпыт. Булырын эме кыргыз байты күмүттөрө. Олыгын быйыл эме оннук 2 сонун калдыра бут. Эгел уже көрөкпөт атын композицияны кайда кулары тарбытын. Бланга кирега начи күн келен көрөк бутан деп ага жүргөнү бу биги көрөчүлөр бит айталар булырын Ленин болосо тыгар Улахан багай себекки үмүттете аны эге билеги тоо деген айталар ага эти Улахан себекки кимден аттанары булырын баалары тежи үмүттер ол булырын площадь Ленина табактар үмүттер эте табактар булганы эме угум болалар батча эген бо метр бехан сантиметр дах болалар. Олны себеккелерин хачыдык оларды бутыр да көрбүтү. Табак те. Э онто эгендик себеккени оларды готту. Бехе оларды бут. Олны арме атын тоспа композициялар бут. Олны кыгылы кытта маганы. Маган табагы жерелен олды бут. Себ ага биги бу көрөчүлөр бит эсейдалар. Дельфиниум хандык себеккени кытары жерелен олар он себе дилер. Дельфиниум была она многолетник, кине хайын хангатна үйнер, она қалдан күйеге беккелек болырды. Қалдан күйеге беккелек, оны атын однолетнигі кітті олар доқытын бағыры болы қатына тұқ. Арыңыз жүйіне бар қатсылы әрген, ол дельфиниумы хабан кәспет күрдік алыр атынан. Бар қатсылар барықтыра, неске, мұны гамфреналар барықтырын сөп, Аллан көх жөйіні күтті розовый басар бол. Оны же бұл жоннар білген қанлық бағар тергенге же бұл петунияны көрөбүтчи. Петуния көрінгі арас, бұл бігі сақабыт серін себілен үйінер, онына күйін қойқалы себеккеленер. Жоны петунияны же қанлық себеккен күтірі жөрелі қойбүй. Петунияны, ота бігі бұл чаптаққа үксін бәйтінінер алырды бұд. Базонларға, арахны хиттерге еген. Мен жүгінім бәйтінері көрдір өрі бүт, оны қолырда хаты бүт. Атынна күтітінен, мені лабелия сине, ампеліне еден балырды, ол оныктары еген күтітінен олардың бері хатын хөп. Жақыне лабелия шөбайды мені түйер, еді кергетер ақан. Бұл бігі көрәтшілер бүт, әсі күтті қалылар, бұйыл Настурсия ден себекке оларды бұтым, оны бұра қайдақ болуқтағы дейлер, онына қандық себеккен күтірі жөрелген сөйбі дейлер. Настурсия бұл ана бәйті күрігі бағайы, күне ото салатшы бандық әлбі қойу күні үйінер, ол үйін күніне бәйтінен әрі оларды қанады,
Вот у нас тут все арахные коренговар, плетистые нарстустелер балеронна, колгас уптах нарстустелер кустистые, кустистые дарболана беган, а тут 1 сантиметр угнах полалар, а так плетистые болана 3 метра, 2 метра адлы угохтырынсап, олеген кинене были бэнан байан, были вертикальные озеленения, кудук тут тоха хэп, истинно стунманы, вихэта харан. Лучше ол песогынан, опилканан, көбітен оны қырытық перегунойдан, оңырық құтынсеп. Сылғы хағылғар болағына нәл бақсы сота үйінер, онынатын арағына үйерілер бар болықтырын деп. Олеген нәлінігі тұтта хатамын дегін бағырын. Сен, әсі бұл бігі көрәтшілер біт сұриялар, себеккелер бін тағаджы тағарабын до, тоңыру келес оғы до білген дәйіпті оғы дейлер, себекке тақсырығар. Оты көрдік бітіне отмас барды көғырын тұрар жи, қону себеккелері әмей үйіміттер, оны онтан бұл жа арсадыңдан үйімміт себеккелер бітін білген тағарар бұт сөпті ақту, әбетер арыйдаған әрдеді постоянно көрібін. Онна ұлаханның көже тұмнылар дүйен бі біттер. Деқа өп. Олен бұл бі үгін тұқ бұтын композициялар бұтын ұры тағынша тағырам өтбеге олардан өре біт. Бұғы білген аға сефирға бұл Нюргияна Попова, Юния Якутияны республикатағы ресурсынан сын кейін методия. Жа бұл себекке оларды ғаджаргар бігі кәлін тұра бұт күнді көрәтшілер, онан ұйтықтар ғытын. Бұл өр үлілі бі специалистқа бері қытынсе бұнна көпсетей бітігер күттің денің рабытсеп. Бұл әссем бігі көрәтшілер біт сұриялар самай күрғабай қанның себеккені аттың әтей дейділер. Әрбіқ себеккені кітар үлілі әтін дейін, Нюргияна, әтінден тұқтың әтей. Самай күрғабай қанның себеккені. Тұқырды қай бекке барта күрғабай дейдің әр? Себекке барта күрғабай, мен оның арар баппын. Үрдік тағаны хебеккелер күрғабай бәйлері, хебірді ғанын тағаны күрғабай хебеккелер балылар. Онна ұтын себеккеті бүлі арағынай размерді ақтырды кенелер. Мен алқамынның себеккелері, мен нәә чөйдік себеккелер, еті Алисом, Лабелия, еген күрдіктер күрғабай байытып көстілдер. Тәмін оның нәә тұптығын дейін хебеккен арар баппын, бардың хебірейбін. Онтан жа бұл балконға сайын өттетігер тас жағы олар өтчілер, қанның себеккені олардырдылар сама хепті оғай дейіндігіні? Балкон егер үксе ехекке олар де. Оны білі ұяна реген себекке маңдық базонларға, екенлер лабелия, қылға қырай хебеккелер олар доқтырын хөп арағынай көрімінерін. Алисом, лабелия, петуния, әте бар қатсы, гамфрена, астиасперму, меген флоксын хачы үйдік көстелер кенлері мен тұспа сыттақтыр. Алисом мен хачы мед сыттақ, ондықтыр олар доқтырын сәп. Оны бұл балкон сылағығар тұраннар ембер хебекке ер болылықтыр, әде? Аха, түргенлік хебеккен. Әсе бұл көрәтке бүт сұрый бұт, дұшысты табаға күттам, қанлық себеккені жүйереде олар доққы сәбейден айталар. Дұшысты табаға күне метрі білі 5 сантиметр еген үрдіктәк болар. Олейін алыра түр намыға қоғыз яркай. Маған жүйіні күтті қолы бірақ ғылы жүйерелі Красная Сальвия егінден. Или қаллан көк жүйіні олардық қайып. Әме қаллан көкі жүйіні Сальвиялар балылар. Бар қатты танкалисын еден бар. Оны смес күрдік әме мұныңық оңырын олардық қайып. Сәп, антан, қаққаға қанның үйіне айшы білен үйінері дейбіттір? Аға, және бұныңызілі бәлде. Астиаспермінар, настурции, еті бар қатсы мен әшедік күлікі үйінелер. Атак, сырдығы әбілер бұл гамфрена, петуни, лабели, алисумы егінде күніңі үйінер әбеккелер.
Я вообще, ага, бубис, короче, и путь себе кине джетигар, тахачта харан олордо, косеп туа дебиттер, уер пеккере дене биттер бухалах. Оно каятчилар, джа хайкалар, джа бир күн бастан тахаран уеретебит, бес минуте турорабыт, түрбе минуте турорабыт, онтан час. Ол оно тугар тутатна тахаран олордо, косеп туа дене биттер бухалах. Итиня тухти хандыгене. А бетер уеретеб нададу. А то сас эрде? Кардак были, были вы наши слыдади. Она сейчас отдали кардак, потому что она он кракралан тахарен юрет якает. А так блин была уже сразу тахарен вот якает. Я вам иди комплекс, который были, мы на кассивеки уйнери, кассара сивеки бари. Бе, а то бе ханчика корень бар, бо мы на астралар балы, бо арахней коренера. Будет генерален манник тох кардаребит, ханник астралар балларин, кхолкюр, эти серебристый манган индин. А так андрами теплица была она. А что она манна барта астратурар, да? А то манна астралар баллар, андрами теплица будет нельбах. Кюринге. Он усылает кюринге, эльбетен ягатту, эльбетер... Атын себеккелері әмей олардырғы қолан оғытты? Аха, бе, атын себеккелері қолбыра семетінің олан олардыр болақ бұтына, атыға маңдық тәхар баппыт. Ата бұл постоянна бәйбіт уже олардың көрбіт себеккелер бетін маңдық атылы бұт. Ол, оның ханға себеккені уже тұспа, оны оларда сірдіяқ бет, оны оларды оңыт бөрете бет. Кені түхі себеккеленери, төһө ухуруй, бәйтен хайдах көрдөрөрүн үйрете бит. Касыл үйретен барыңыт атыга тахарагытый, эбеттер бир сыл болааттаганы тутатына, бу жаннар ыланнар олордон кирен бараларды. Бехи болааната 2-3 сыл ким бир олордон көрөн үйретен барыңыт бит. Бас диасперма быйыл ханга былырыңгыттан атылый бит. Кинене бехи эме тоха специально колумбалар бытыр, мы тут там корен, хайдах бейте уйнерин кордерен, кордер битин кенне уже тухана бита. Я бу короче бит олус интригене и ты гибер биттер, он то ханник себе килер бейбелерин кетер сюпсе сюпеттери диллер. Он тут парду. Ага, бу а то себе однолетник тарик сидарет, он бейбелерин кетер сюбайту кунялер. Үрдік ебеккені кіттатын намағаға таланылы тұққа әп. Просто біле маңық амаран арағының көрімлері балыр. Кені бұлағына бейті, бейтінен қырығы бөл болыр. Бұл бұлағына амаранлар метрі беған, метрі алтуын, сантиметрін көрді күрдік тәқ болыр. Оны бордовай маңық хвостик тұрдақ. Оны маңық амаранлары... Аларай түнеме бархатсы, сальвия, флоксы, арағынай бұл хоризонты мкалары дағыны болуын, альвины зефті болуын, оларды құтынсы. Бұл әсі көрәтшілер біт ұйталар, астыра қаққаны сөбілер дуаден ұйталар, онына Анютини Галаски күне соқсерге үйінер дуаделер. Анютини Галаски, наға қаппырға оқ Анютини Галаски. Күне оның ұқытқайын. Требовательный его. Просто когда джинсы сотрудничают, борем кабинет, бедными тахатан, он на бора хапутун корен, у кута хальчиханада, химби ханд перхивекетун, сиктах боре хвилир, олеген он химби кориге баре надиялдар. Ага. Эп, ано если бир кори чиут бусурый бут, пит туниаларим эрдес веккиле биттере диллер, ано хайдак бухабун ди биттер. Свеккилерин турталандык кане хепти. Маны көпкөрөкөй расаадыр даана көпкөрөкөй хебекке эрде бай хебеккелерди. Ол хебеккедин хаяндаган туруканада. Она манык наа ухабы ценеби поламетрдерди манык бахан кебеганча. Кине манык боковая үйлер. Оны көп кылгыстык бу эхиги календарный лунный календар тутугатты деген айталар. Ох, бе лунный календарь тухамаппытын. Посрогом манна март хүрбе бейсе егерен тахамыт уже. Нургияна, эйе хамақтына бұд бүгінгі сүйбәңгейін маннық композицияны кем бағар, жетін тахагар оларды онынна тергенін кергетен сеп. Күнді көрәтшілер, манан эфир бүттіміктеніне көрсек қадері.